Hello guai, i dam tek hiam o? Hiah ka YouTube channel panin ah muak i ngei maw? Hi in ah tuni thuthang tuamtuamte simna nei ni in ah maw? Page pan ahi zongin ah, media pan ahi zongin ah, Facebook khat i a lungsim ngaihsutna, a sungkhiatnate ahi zong mete. Tua hi in ah i simkhiatna tungtawn ah i muhdan a kibat lohna ahi zongin ah, a kibatna khong i ngaihsutna om leh maw taw, comment ah ngat in ci-in ah ngen nuam ing ei. Hi in ah i YouTube channel le i video like, comment tha nong na piaksak in ci-in ah hih mun panin ah khatvei hong ngen thuah nuam lai ing ei. Tu-in ah bang thuthang, bang thu om hiam cih leh hiah a masa pen in ah maw taw, hih lai-ah CDF Tonzang Supporter Group panin ah lai suahsakna hong nei in maw? Bang thu hiam cih sim ni maw? Ok. Hi in ah bang thu hiam cih leh CDF Tonzang Zo galkap supporter-te in Zangduang lama om i Zo galkapte ZRA le CB-te tawh kipawl nawn lo uh a, CC khut nei a om CNA tawh ang kipawl tak ciangun lungdampih manin CB le CNDF-te phual gei a a phualsatna panun mundangah a phualsat kia nading cet thum giat nga sagih khat nga bem bem a khuh se ya thawng tong teng tan teng 30 maw, teng 30 val tawh huhna kipia hi ci maw, kipia hi. Amau pen hih pen hih Zo, i sanggam Zote cia maw, amau Zo lai hi ei. Amau Zo lai dan ang sim hi ngei. CDF Tonzang Zo galkap supporter-te i lungtup ahi Pu Zo Suan tate zang le kham, sak le hang kipum khat theih nading a vaihawmnate i beih i belh Pasian in khat zaw khat ei gualzawsah thei ahih man i lungdamna sang pen i tut uh hi. Mailamah Tonzang lam hitaleh, Zangduang lam hitaleh, a thupi zaw deuhte ah kisapna bangbang a ki-en toh ding ahi ta hi cih thu kang theisak uh hi ci maw. Hi in ah i sanggam Zote lai hi in ah sim haksa peuhmah maw. Hi in ah ciangin ah bang thu om lai hiam en to ni maw. Tak ciangin ah hiah Lemkim cih Facebook panin ah bang thu hong ten hiam cih leh, hih lai tungtawnin ah phawk ding thu ci maw. Hi in ah Hualngo ram thautawite'n Falam township sungah amau huam sung a cih munah thuneihna khempeuh CNA, CNF sawlna bangbangin ka sem ding uh ci hi ci-in CNA, CNF tawh kithukim uh a, vai khempeuh Hualngo ram thautawite'n CNA, CNF ap uh hi. CNA, CNF in hih bang ding mah a lungtup bel uh hi a, Hualngo ram thautawite phalna tawh Falam gam a simthamin ukcip ding a kipanta ahi hi. Hualngo ram thautawite ahih leh citawm ahih manin sabak neucik ngah peuh leh a lungkim lel uh hi. Hih thu i lungngaih teh Tedim Township ah CDF, Siyin le PDA paulamin CNA, CNF in Tedim Township ah pan hong la kenteh kici thei lo hi. PDA le CNDF Siyin zong citawm ahih manin CNAF thuneihna nuai pan suahtak ding sang CNA, CNF nuai ah sabak neu khat lunggulh zaw ding uh hi. Hih bang dan a pianna nangin CNA, CNF in citawm teng mun ngahsak ding hanciam uh a, citawm tengin mipi paulapin mimal thuneihna siksan uh hi. Falam Township ah Hualngo ram thautawi zangiat thautawi, na khaw lo, thautawi, ngawn thautawi cihte a neuneu in ah CNA, CNF in semnen hi. Tua mah bangin Tedim Township ah PDA thautawi le CNDF Siyin bul, CDM Siyin in bultakin koppih uh a, hih zo hileh Saizang thautawi, Teizang thautawi, Dim thautawi a tuamtuamte cih bangin ah hong sem nen khin nuam uh hi. Tedim Township ah a tamzaw namneu lungsim pan mipi kisuakta bilbel ahih manin hih neih lian pen PDF Zoland ah i kigawm a, PDF Zoland ah i kigawm a, tua in i thahatna le i kisaktheihpih mahmah Topa hong gawmna ahi hi. Mailamah i mainawt zia ding lim citakin thu i khinkhai kei leh PDA le CDM Siyinte hangin Tedim Township sungah CNA CNF te hong tualbial ding uh hi. PDA le CNDF Siyin makaite tungah i biak Pasian in lungpilna le thungaihsut theih cimna hong piaksak dingin mipi nakpi tak thungetsak ni, a kul le zom zel ni ci maw. Ina Lemkim ina ama ngaihsutna le ama Facebook ah hong tenkhiat hi. Nang i ngaihsutna tawh le nang i muhzia tawh bangci na sa hiam maw? Ok, tak ciangin ah hih lai-ah Time to Time te tin hong post khiat uh bang hiam cih leh aman zong hiah a copy khat hi in maw. Momno News Media panin ah a Kawl lai in bel hiah om in maw. Hi na amau zong at kik hi na sim ni maw. CNL CC te na CNDF Mara huh in MDF te ten CB in huh in kikap tuah. MDF te CB in huh in kikap tuah. Suak ve maw. Hi na a ni pen August kha ni 2, 2025 hi maw. Mara gam sungah CNA CC te hong lut uh ahih manin MDF CB tawh kidona nasiatakin piang a, a si a liam honkhat om cih thu kiza hi. MDF te controlna gam sungah CNA le a pawlte a nih veina hong lut uh ahih manin kidona piang hi ci-in MDF Defense Minister Sia Du Yun ai dia. Na kholo amau iak bangci Kawl lai in. Om vat kei maw. Hi na Du Yun ci maw. Ina tuni ah genkhia hi. CNA te ina ZRA le CNDF te a bei nang a do bawl dan uh, a do a bawl dan uh un tun zong ko MDF te a bei nang hong bawl nuam uh ahih manin ahi thei bangin hong kinang kido kik ding hi ci-in ah Du Yun in behlap hi. Du Yun in maw. Tu ciangciang MDF bek in kinang lai a, CB le Alliance te kisam nai lo ci hi. Online ah pawlkhat in zuau thu a phuah dan un AA te ei kikal buaina ah hong kihel het lo ci-in Defense Minister in confirmna nei hi. CNA CC ten CB te khut Falam, CB te khua Falam a buluh zawh uh ciang Mara gam lam hong buluh to kawikawi uh ci uh hi. CC sung a kihel CNA te khut nuai a a om CDF Mara te thau lei nading in US gam sunga om Chin Baptist Churches of America, CBC USA ten sum tampi pia uh ci-in ah CDF Mara ten amau page pan genkhia uh hi. MDF lam pan bel Mara CDF a cih uh pen 20 khawng bek pha uh a, CNA ten tuate paulam in hong do to uh ci uh hi, ci maw. Hi na, hih i gen zelzel mah bangin ah hih CNA CNF ten pen hih minam tuamtuamte pa amau hong khenkham nuam maw. Khat le tun hih Mara te bang MDF Mara le CN, ma le MDF Mara te le CNDF Mara te. Amau Mara le Mara, amau minam le minam hi na, amau kikal a buaisak e ve. Hi na, i theihsa zel mah bangah CNA CNF ten pen hih Zogam sung, Chin State sung pen a ukcip nuam uh ahih ciangah minam tuamtuam teng pen hong kitawngtawngsak phot. Ai ve maw, i kilem theih loh nading hong bawlbawl hih CNA CNF te hi na. Ei Zomite zong i kigin mahmah kei leh maw taw, tua ahih ciangin ah i ngaihsut phat mahmah ni maw. Tun hi la zong CNA te in ah Mara le Mara te mah kibuaisak maw. Hi na, hih CNA te pen a hoih het lo khat uh na hi ei maw. Tak ciangin ah hih lai-ah dena Mara gambuaina mah zomto ni in ah, Mara gambuaina ah CNA te mawtaw nih tawh kuan ci maw. July kha 31 hi in ah a thu pen, Marate sungah MDF le CDF Marate kikal buaina nasia semsem in ah CNA te mawtaw nih CNDF Mara huh dingin, CNF maw, CNF Mara huh dingin pai ci hi. MDF makai Al Lekhar in CNA te kiangah nong kuan uh leh ko zong AA le CB te ka sam ding uh hi ci hi. Mara gam sungah khua 12 a omna lak pan CB sung a kihel MDF thapia khua 10 le CDF Mara thapia khua nih om cih thu kiza hi. MDF pen CB te a kipawl hi a, CNDF Mara te ahih leh CC te tawh a kipawl ahi hi. Hih dan a bat leh Mara sung buaina hong kizom toto ding dan ahi hi. Falam gam buaina ah CNA te a kihel khit zawh ciangin tun buaina Southern Chin State lamah hong lawh toto suak hi ci maw. Hi in ah i Chin State sung zong a buaihuaipi taktak mah hi maw. Min Aung Hlaing i do kawmkawm mah bangin ah hih CNA ten zong hong vik ciauciau, hong vik ciauciau hi in ah maw. Ok, tak ciangin ah hih lai-ah Momno News Media panin ah bang update om hiam cih leh, ZRO, ZRA in Sinai Camp, hih pen Sinai Camp a ci nuam hi tam maw. Camp khak ZDCI phiat. August kha ni 1 ni, 2025 ni a kibawl Zomi RA Unification Organization, ZRO, Cabinet meeting pan ZRA, ZDC, ZRA, ZDV mah le ZRF te camp thum lak panin ah, Sinai Camp ciang, Sinai Camp Sotal pen khak ding thukhensatna nei uh cih thu suahna nei uh hi. ZRO, ZRA te, ZRO, ZRA le India kumpi kikal a kibawl Suspension of Operation Agreement thukimna tawh kizui in designated camp thum a kikoih uh ahi hi. July kha 11, 2025 a kibawl ZRO Cabinet meeting panin ah Zogam Development Committee International, ZDCI pen leitung bup a om Zomi kipawlnate tawh kitelkhialhna om thei ding ahih manin ZRO Cabinet in phiat, dissolve maw, ding khensatna nei cih thu tangko khia uh a, kipawlna ngate tung zaksakna nei uh hi. A deihna in ZRO, ZRA phualpi in Kawlgam lam van zo nawn lo ding cihna hi ziau hi. Kawlgam lam Zomi teng in suaktak nang ei le ei kivaihawm theihna nei ta cihna hi, ci-in ZRA supporter khat in gelh hi ci maw. Hi na, hiah a sau zaw a sim lai ni mate. Hih lai-ah Pau Mung Naulak i gelhna pen sim suak lai ni maw. ZDCI pen Kawlgam Zomite hong van nadingin India phualpi pan a kibawl ahih manin hih pen July 14, 2025 ni-in kiphiat ta beisak ahi hi. A deihna in ZRA phualpi in Kawlgam lam pan, Kawlgam lam van nawn lo ding cihna hi ziau hi. Kawlgam lam Zomi teng in suak taktakin ei le ei kivaihawm theihna nei ta cihna hi. India citizen nei khin peuhmah Kawlgam Zomite politic or thautawite sungah hong buai nawn loh ding le kisam lopi-in thu hong sai loh ding Kawlgam Zomite in full power kinei ta hi. Kawlgam Zomite a maban Kawlgam citizen a nei Zomite bek mah in vaihawm ding hi ta hi. India Zomi thautawite le Kawlgam Zomi thautawite pen gam khat tuak ahih manin alliance pawlkhop theih veve a, ahi zongin khua le tui puahphatna vaite le pilna sinnate ah ei gam tektek thu sai ding kisam ahi hi. Kawlgam citizen Zomi thasan, Kawlgam Zomi zingvai nang vaihawm ding hi. Zomi zingvai nang vaihawm ding hi. India citizen Zomite in India Zomi zingvai na hawm ta ding hi, ci-in ah hih lai-ah na suaksak ei maw. Hi na, hih zong sim lai ni maw taw. Hih pen nunga kisuaksak khin dan pen i theih khinsa pen dan hi maw. Hi na Zomi Development Committee President Chairman kizaksakna, President le Chairman, Zogam Development Fund, Zomi Women Power, Global Zomi Movement Supporters, We Love Zomi, Zomi Political Coordination Committee maw. A masa in i gam le i minam itna tawh tuni ciangciang na hanciamnate uh thupi kong sa mahmah uh hi. Pasian in Zomi le Zogam maban ding hong makaih in i lunggulhna hong phawkpih hi cih i muh theih manin lungdamhuai ka sa mahmah hi. Tutungin ZRO Cabinet thukimna tawh Zogam Development Committee International kiphiat, dissolve ahih thu kong pulak uh hi, ci maw. Hi na, hih pen nungah suahsak khit sau hi na, sim nawn dah ni mate. Tak ciangin ah hih Momno Media pan mah in ah, SAC te i tatsiatna khat sim ni ei. SAC ten Mindat khua nih vei bom khiat. August kha ni 3 ni zingsang lam in ah ngongtat SAC ten ah Mindat khua sung vanlam panin ah bom nih vei, nih vei a cih nopna hi maw, nih vei khia uh ci-in Mindat Township Administration in tuni genkhia uh hi. Hih SAC te bom khiatna hangin ah a liam kuamah om lo a, zum le inn 10 kisia hi ci-in ah Mindat Township lamte in ah tangko khiatna nei uh hi. Mindat khua pen Chin Brotherhood te letna nuai a a om ahi hi. CB te khut nuai sungah om maw. Ya, Kawl lai zong a dian ah sim nawn dah ni mate. A bom khiatna uh inn a kisiate hi. Lauhuai mahmah maw kei maw. Tak ciangin ah hih lai-ah Myanmar Star Season 3 a dingin ah audition kisang kik ta ci maw. Tukum pen video file khak kul lo banah kum ciangtan om lo in kidem thei. Winner te zong nungkum sangin ah sum tam kipia zaw ding, teng 1200 ding ci hi. Tu kha 16 ni-in ah auditions kipan ta ding in tua munah a kihelte in ah lamdang a sak vat ding uh ci-in ah judge thumte kigen nai lo ci hi. Vocal coach sem ding pen Siamah Tracy hi in ah, music director dingin ah Sia Oka ci maw. Hi in ah hih kidemna ah a kihel nuamte in ah a nuai-ah lik. Zomite hih lai-ah Zomi lasiam tampi takte na kihel dih vo guai. Judge pen kua teng dih hiam cih bel kithei nai lo maw. Tak ciangin ah hiah a lungdamhuai mahmah Zomite a dingin ah Yangon khuapi ah ei Zomite in ah Lai Siangtho sang building thak khat honna nei uh ci. August kha ni 4 ni, zanhal ni a de ni 2 ni Yangon ah a om ahi GBTC le S Grace Baptist Theological College ah seminary sang hon zawh kum 30 cinna le sang building thak honna nei thei uh cih za i hih manin i angtang mahmah a, zong i lungdampih mahmah hi. Sang founder pen Sia Reverend Doctor Neng Khan Thang le Sia Ne Ne Thang hi in ah, amah pen Pasian a it mahmah le Zomi Kawlgam mi tampi takte kum 30 sung bang Pasian kammal laigil hilh theih nading Pasian nasem hoih le a citak mahmah khat ahi hi. Theology, Pasian thuthuk zong a thei mahmah ei Zomite in i angtanpih mahmah theologians khat ci leng zong kikhial lo ding hi. Tua hi in kum 30 sung citak takin a nasepnate Pasian in lawhcinna pia in building hoih mahmah khat mit a muh theih Pasian thupha lianpi khat ahi hi. Congratulation. Congratulation maw. En ni ei guai. Na sia i maw taw, hoih mahmah ei, lungdampih luang ei. Okay. Lungdampih mahmah hang ei. Tak ciangin ah hi lah Zogam thuthang maw, Zogam Charter. Hi na, tua panin ah Zogam thu amau ZPCC media panin ah hong genkhiatna uh ngaikhawm ni maw. Lai hat mel kei na mial. Zogam Charter a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona, leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa, pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi 1, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumei lette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi 2, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna pianken tan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantona a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi 3, thuneihna le vaipuak. Khenpi 2 sunga kikhung ngimnate le thubulphuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi 4, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah, Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah, Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi 7, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sum zonzia siksanin mapang ding hi. Siahdonzia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi 8, kimakaihzia le kalsuanzia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi 9, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Ok, guai, zak nop i sa hiam aw? Hi na i Zogam Charter thutangkona hi ei maw? Tu in ah news bang teng om lai hiam en to lai ni maw? Tek ciang in ah Zoland TV panin ah August ni 2 ni in ah thusuahsakna na nei in ah maw? Hi na thulu ve Mogok khuapi ah ngongtat SSC galkapte in ah vanleng tawh bom khia a mipi 12 si, 14 liam ci maw? Simna nei ni maw? Mogok khuapi ah ngongtat SSC galkapte in vanleng tawh bom khia a mipi 12 si, 14 liam maw? August kha ni 2 ni Mandalay Mogok khuapi ah ngongtat SSC galkapte in ah vanleng tawh bom khia uh a mipi 12 si in 14 liam cih thu TNLA in tangko hi. Tuni August kha ni 2 ni in ah zingsang nai 8 le 25 AM hunin Mogok khuapi ah ngongtat SSC galkapte in jet fighter tawh 250 IB maw, 250 tang nih khia uh, hih 250 bangah gik suak ve maw? Tang nih khia uh a mipi 12 si in 14 liam cih thu tua bom puakkhapna hangin phungzi khat, naupang khat le pasal 10 si in pasal 12 le numei nih liam uh a inn 10, mawtaw thum le cycle thum zong bom tang a themneng in sukha in kisia cih thu kiza hi. Ngongtat SSC galkapte in TNLA te lakna laksa ahi Mogok khuapi pen a kizom cih ding phial in vanleng tawh bom khia uh a May, June, July kha sung vanlam pan kapna hangin a sukha a si tampi om hi. July khan 28 ni zingsang nai 9 le a lang AM pan kipan ngongtat SSC galkapte in Mogok khuapi pen vanleng tawh bom tang sagih khia cih thu. Tua khit nai 9 le minute 40 AM hunin gal vanleng tawh a nih veina khia uh hi. July kha 29 ni zingsang nai 9 le, July kha 26 ni nitak nai 5 khit pawlin ngongtat SSC galkapte in jet fighter tawh Sui Leipia Hotel pen bom khiat uh hi. July kha 23 ni nitak lam in zong Mogok khuapi nisuahna lam Panmatheih khua pen, Panmatheih khua pen SSC galkapte in 500 IB bom tang khiatna hangin mipi guk liam uh a inn sagih zong kisia hi. July kha ni 9 ni zan nai 2 le 18 PM hunin ngongtat SSC galkapte in ngongtat SSC galkapte i Tada U litat pan a leng galvanleng in Mogok khuapi nisuahna lam Tawng Kachin veng Panmatheih lam ah Kalachian maw sungah bom IB tang khat khia cih thu. Tua bom pen mi omna veng a innte tungah kia in kum 12 gual naupang no nih sukha in si pah cih thu. Naupangte a kihel mipi guk zong liam hi. Takciang tua banah July kha ni 8 ni zingsang nai 9 kim pawlin ngongtat SSC in Mogok khuapi nitumna lam Gawngba Hlio Chu maw, Gawngba La Ya Pe Ha Thu Long Tin Chang Hlio maw, bang tan thu ya. Lai sinna sang kimah vanleng tawh 500 bom tang khat khia cih thu. Bom khiatna hangin mipi thum si a mi tampi liam hi. July kha ni 28 ni zan nai 11 le 13 PM hunin Mandalay Division Mogok gam sungah nisuahna lam Ongkai Phungzi sang kimah SSC in vanleng tawh bom khia cih thu. Tua bom khiatna hangin Ongkai Kuettit panin innte mawtawkte kisia a Ongkai Phungzi sang zong a mailam puk a an nekna a sawng maw, kisia ci hi. Tu kha 13 ni zan nai 11 le 49 PM hunin TNLA te lakna sa ahi Mandalay Mogok gamhuam Suileipia kimah SAC in vanleng tawh bom khia uh hi ci. SAC te zong ngong tat semsem uh ei maw. Na uai mahmah ei. Tak ciangin ah, ya bang thu om lai hiam cih leh August kha ni 1 ni a thu hi maw, Zogam pan 17,000 te SAC in emergency vaikin dinmut tangko, sorry. Zogam ah 17,000 kihel in a dang 63,000 te SAC in July 31 ni nitak lamin emergency dinmun tangko uh hi. Hih bangin emergency ci-in a tangko thonsipte pen revolution a sem mipi galkapte ukna sungah a om khin thonsipte le kido kikapna a om division maw le state kuate sung pan thonsipte ahi hi. Hih emergency dinmun a tangkona uh thonsipte lakah Zogam pan Paletwa, Mindat, Kanpetlet, Matupi, Thantlang, Tonzang le Falam thonsipte kihel hi. Paletwa thonsip pen Arakan Army AA ukna nuai-ah om in Tonzang khuapi le Falam khuapi ah Chinland Council CC galkapte om uh a, Matupi, Mindat le Kanpetlet thonsipte ahih leh Chin Brother CB te ukna sungah om hi. Galvan tawi in ngongtatnate a bei nading le gam le lei a daihna, lungnopna, thukhun in huzap zawhna muibun takin a om theih nadingin hih bangin emergency dinmun SAC in a tangko ci hi. Nui ding maw, kap ding maw, lungdam ding maw, heh ding maw? Hi le guai video, i thuthak sim ding tua zah ci ni na, i nai zong 45 bang hi ta maw? Hi na, hih video etsak ahi zong na thu ngaihsak mimal khat kimciat tungah lungdam i ngei maw? Hi na, kei hong hun ka man tak ciang na video hi dan ang bawl to zelzel ding ka hih manin na, i YouTube channel tha nong na piaksak in subscribe zong na like, comment tawh tha nong pia in ci na hih mun pan na khat veng gen nuam i ngei. Lungdam ei le, bye bye.